T'as 20 ans et quelque chose. Camille, c'est ton ami, le rêve des mille et une nuits. C'est une autre page de ta vie. Bienvenue pour la dose. Hello, mon vieux Johnny. Adieu Pamandzi, tu m'as fait parler de ma vie. Dunga, dunga udjuwe ezidjiriyo harumwa entsi ya Komori, pvwadzima na Ortega Live. Kuzidjo kaya zitsidjo hambwa, kuzidjo ka sirini zitsidjo ka dhwahir. Ortega Live. Waangalizi watukufu mdungao ye Ortega Live, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Riwaswili wakati kawaida wa mweleshani ledjelo la taarifa habari yahatru, taarifa habari ikao ngetekelezwa harumwa ze cabine technique, Sheikh Al Ali pvwadzima na Kizar Ben Omar, harumwa ze paza sauti, Adil Said Ali, ne shikao sha mandzishi shatrendelwa ni Mohamed Abdou Hassan pvwadzima no uvumzi wa Hilal Din Ben Sheikh. Habari kamili. Ngaribuwao ledjelo la taarifa habari yahatru yahe yahowa iwafiki utarehi 4 yaho mwezi wa Novembre, mwaha 2020. Taarifa habari ikao na ze mada za ipanga zikantsi namna inu. Wadjimiziha hafla yahowa inu yakaulaha wanajeshi wakahwenda harumwa uvumzi baanda maha mindji warumishiha yentsi. Na hafla inu ikao hakikisha ya ukaya kapvatsi balbala harumwa omva unu, sha wakubali ya ukaya o wakati wa hurenga uvumzi uja, na ngeladhimu ze dhwamana zirengwa ni wandru wandrwadjina. Narishiliye wo ushahidi wahe hafla inu. Ngarishukuru Mwenyezi Mungu, pvo radja harumwa hazi hama nda inu, ratsutolwa ba ribi, ratsutolwa ba ruwa mndru, raundra bahati ratsunwaya, ngiladhimu rishukuru Mwenyezi Mungu, hauka pvanu, karidjadjo shitarikia pvanu hata ikunda ikunde. Wakati kangapvo formation yaho wana hatru ikao watamani wandjiye harumwa gendarmerie, si udjo para rende rifanyise formation iyo. Nyinyi, namke tayari, ukaya ye pvamwedja neze hazi zahatru DP, ndo waniye sécurité nationale, ndo waniya ke amani idjo dumu harumwa yentsi yahatru. Haizo ngarendo harumwa emidji yahatru. Sha yapvo ngasi pvanu. Na ma retraités, narike tayari, ili rike pvwadzima mkono kwa mkono, sinu wananyasi ikao wao en activité, uka wao wadja weka Mngu apvendze, Mngu ngudjo djaaliya warohe hazini hunu avec la tête haute. Ushababi wa skutu hunu Komoro wende na usomeshiwa msomo ili washinde wakingiye yeze hazi zahe skutu. Narishiliye dhwamana mdzima wahe skutu ntsini mweze mikro za mze Farda wahe ya eskutu ibuhe imatso harumwa entsi ya Komoro, ibuhe imatso harumwa pvondze, haukaya emisafara raifanya kedjaka mishashi, wanazidjana ikao wawakili yentsi ya Komoro harumwa pvondze, bal harumwa e Océan Indien pvanu, ikao wo ndo mkontsi wa mwando baada eskutu yafanyishiha, raka ushinda riwe hentsi, zentsi zahe Océan Indien raka ufanya mkontsi ikao ye Komoro apvaha ndo walo wandzishi jimla wahe le kungumanyo ili. Epvenge izo tsidjitahidi ntsashi, sha ritsoka handza ridje rimoneseni ri partage mbapvi sinanyi, e namna ikao endesa ze mbwana zinu, hata usiku wa leo, ikao ngaridjoka za kifu ye mandat na ufanya appel yaho wandru ikao wadjoka handza warenge dhwamana, wadjiprésente, haukaya idjo kiri, walo pvanu warudi wende, au wake kwa wende, sha nane kanga wadjoka hudja, wadjo djo poser candidature zahao, ili wendelee harumwa omva wa kweli. Mkontsi wa upanga ye maudu ya ushababi ngwaendelea hunu Moroni, na inu namna ya ukaya ye mashababi washinde wajitapiliye wo mrengo funvu wa ho mwendo usoni wa hentsi. Mze Farda haka hadhwiri nasi na dunge namna yi. Eka urinikiwa ne équipe nationale, ya ukaya si ma jeunes ridjuwe ridji exprimer pour que ze activités zahao zikaye ndjema, hena, heze fikira zahatru. Donc, ze activités wadjuka nende wafanye, ngazidjuka udungana neze fikira sisi roni. Ye conseil, ngwahantsi wa madélégués, harumwa zisiwa. Mwali wapveha madélégués waili, Ndzuwani wapveha madélégués waili, Ngazidja wapveha madélégués waili. Wasa ikao wabakisha, mana hina isiwa ikao wapveha ma participants wane. Donc, waili ikao wabakisha harumwa hina isiwa ya, wao ma observateurs. Mona nono ru organiser ikao amba inu ngerongolwao Forum des Jeunes National au niveau yahe Comores. Jusqu'à maintenant, i forum nge yendeleao, inamna ikao amba riivenze yendelee, apvo tsisina ndrongoo nyengi za uyeledzani, apvo tout juste, bon, na uonesa objectif yahe umona nono, ikao amba baanda ikao riliona ma jeunes conseils au niveau yahe Océan Indien, rikentsi rifikiri ikaibidi djaune au niveau yaheze, eze îles entre de l'archipel de l'Océan Indien, haina île ikaibidi idjipare na forum de, idjipare na ma jeunes conseillers responsables au niveau yaheze îles zahao. Du coup, Maurice, Seychelles, déjà waisa wafanya i forum de jeunes yao, apvasa inu ngeridjiparao Komori, harumwa i habari uhentsi ma représentants des jeunes conseillers au niveau national ya i scout ya Komori. Itaarifa habari hatru ngendeleao na mva mrodjina una ndo ngekamilishao ntsihu madjana shenda zaidi rangu raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yadjihundrao shivani hasibabu yaho mdjarada uhusu ye citoyenneté économique. Mdjarada ikao ngona trende vavo. Namna ikao ye mudai wahe Maître Mahamudu ngoniso ya ukaya umfungwa wa raisi mzamani kautsudunga sharia itsoka uyontsi. Na hulawana na Houmed Msaidié, mkalimani wahe sirikali, ngoniso uka omdjarada wa raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ngodjo hendelea tsi hale pvanu. Na ridunge e matalazuzi ya Ahmed Abdallah Abdou Hassan Ortega arangula iho ula Farantsa. Marahaba, le suala la raisi mzamani wahe daula ya Komori, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ngilo na turu vavo. Ritimizi ntsihu madjana shenda, randzi ndo raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yagamatiwa yalo shivani harumwa le daho lahe iho Vwadju. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ngutuhumulwa ya ukaya hanyanganya mali harumwa ye barnamaji yahe citoyenneté économique. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi haka udjihundra pvondze harumwa yentsi ya Farantsa, ama wajibu yende yafunge tsumu harumwa yentsi ya Komori, djawo ikao yuzifanya hayini mwaha, hayini pvanu ikao ndo yaliyo yuredjei harumwa ye daula ya Komori ha ufunga ye tsumu. Hambilwa nkado zindji, ye radio zimsuali, Ortega Live rimsuali, ntsihu shashi kabisa kabla ya urenga ye ndege hende harumwa ye daula ya Komori. Miongoni mwa suala ramuzisa, katsuriya yokaya yenda Komori ngudjofungwa haizo ikao ndo rishiyao. Le suala lahe lidjibulwa he namna inu. Ntsuriya mahakama, ama ngamriyo omavu mahakama. Haredjei harumwa ye daula ya Komori, tengwe djindji wa mrapva randzi ye shiwandza sha ndege sha matwaifa, Prince Said Ibrahim, hwenda Vwadju, hwenda uni hahe. Hapvwatekeleza hutuba pvanda ikao hakahonesa ze barnamaji zahe na wadjau hatuhumu e suala la husu ye sharia. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi wadjau ntsihu ntsashi yapvo hagamatiwa harumwa omsihiri wa Al-Kasm ya ukaya haremewa le djimbo la twaifa na baadhwi ya wandru wamremeya zigelegele na Azali Assoumani harelwa wu. Wadjau Azali Assoumani, ze ndrongoo zinu kazidjaka bahi hapvo ikao zitsongeza e waziri wa ze habari za ndani hapvo hatowa kartasi ya humtria Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi harumwa zifungo ho dauni hahe. Eka ramba le waziri yapvo ngaronesa ukaya nde dhwamana wahe, nde dhwamana wa pvili wahe wizara ya habari za ndani ikao nde atowe kartasi inu yakautria rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Wendji wa sharia warongowa waonesa ukaya kedjaka haki ndrongoo hama nda zinu zifanyishihe, ama ye sirikali hari yoka irisera. Zidungwao Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hatwa shivani ne juge wa matsafiti ikao nde yarenga omdjarada unu wa citoyenneté économique. Baanda yapvo wandru wendji warongowa, rawaezi, rawatsoyaezi, ena mdzima ndawo haonese fikira yahe. Ngarisheleya wandru wendji walo karibu na Azali Assoumani, mawaziri yani, waonesa hata watowa idadi sha mapesa, ikao ndo ya lazimu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yatowe ili yadjo uroha ushivani. Ziende ukomo wakati irisha ukaya raisi wahe daula mzamani ngudjundro maututu mwada mwade daula he, nge lazimu yaunde dziro pvondze. Ndrabo kweli haina mndru haonese fikira yahe wakati rishiye ya ukaya hata waziri wa ze habari za pvondze no mshirikiano haonesa ka kweli e raisi mzamani nge mwade na nge lazimu yaunde dziro pvondze. Baanda yapvo makalima mendji ya madhwamana wa daula yazunguliyawo yaonesa ukaya raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi kana urohawo mpaka haredjeza zimali kaunde yazirenga. Hunu wasaya wa sharia ngwarambia ukaya nge lazimu yarohe pvondze au yahukumulwa wekao wakati wa ugamata wa uzingara mndru usaubiri maha ngawendao. Na hunu ye sirikali he sauti ya waziri wa ze habari zahe mahakama wotowa madati mendji ya udjushiliya umjarada unu hata mpaka ndapvasa yinu kapvadja hundru hiyadalao. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hapvitsi wakati mwindji, kadjaona mdzadze, kadjaona mwana, kadjaona mdrumshe, harumwa zi prison ikao nde yadjihundrao. Na hunu, wakati mwindji madhwamana wa daula wauzisiwa, ngwambao le suala linu kalidjawahusu, lo suala la kisiasa. Ngaridjo ukaya mudai wa raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yeka nyanyara henisa yauzisiwa, yoniso ukaya linu tsi suala la mali, citoyenneté, amba li suala la kisiasa. Amdina dunia, hata leo inu, e raisi wahe daula mzamani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ngudjundro shivani, hatimizi maha mili, karisudjuwa ndini, yadjo ishiliwa, yahundre haki, au kakahundru haki, Wakomori wadjuwe, e mwana alo pvwari pvanu. Mohamed Abdou Hassan Ortega, Paris, Ortega Live. Hapvanu waangalizi watukufu mdungao wa Ortega Live, ndo natumisha uledjelo la taarifa habari ya himasiku ya leo, ya howa, siku 4 mwaho mwezi wa novembre wa mwaha 2020. Taarifa habari ikao utekeleziwa harumwa ze cabine technique, Shaihan Ali, pvwadzima na Kizar Ben Omar, harumwa ze kwa za sauti Adil Said Ali, ne shekau shamanzi Sheikh Nurani Mohamed Abdou Hassan, pvwadzima ne mudiri jimla wadjau Hilal Din Ben Sheikh, apvo nge ngari rengo randukana, ngaridjo onana harumwa taarifa habari zatru zidjao, ze ntsiku zidjao, apvo nge ze djamaa pia. Salamu, asante.